pensavo che ti portavi la seggioria la seggioria quella all'acqua si ho preso e intervista prego parli pure allora dai facciamo la roll call la prima canzone qual è no escludiamo però non sorrende oh siamo in diretta è laura le prime impressioni bagnata fortunata dateci le vostre prime impressioni quella santa donna per te fate vedere le vostre facce fate vedere giulia fatti vedere le vostre facce confessatevi ecco facce da pit proprio mamma mia anche la mancata rotta sole che deve venire guardate la nuvola fantoziana sopra il circo massimo si apre si apre bene